mon lo' majâr kènto kèng nakal, nèka dhulmun. Kanjeng Nabi adhâbu kèng, "Matlul ghaniyyi dhulmun." Nondhâna orèng sè andi' bâjârâ otang, kèng ètondhâ, kèng polana sengka, atau kèng polana pamaloppa, bân samacemma, dhulmun. Kadholiman. Kanjeng Nabi adhâbu neng hadis laèn, "Adz-dzulmu dzulumat yaumal qiyamah." Zalim kènto petteng neng arè kiamat. Termasuk orèng sè sulit èpangghi Kanjeng Nabi. Sè sulit èpangghi Kanjeng Nabi neng arè kiamat, orèng sè zalim, dengki. Termasuk dengki kènto orèng andi' pèssè untuk bâjâr otang, tapè lo' majâr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bâdâ orèng andi' otang nasè', nasè' kosan neng pondhuk. Oh, berarti sè nolès andi' otang nè. Selama 5 bulân. Tapè orèng ka'dinto pagghun adhâ'âr dâ' nasè' ka'dinto. Kadhi ponapa hokomma orèng sè adhâ'âr selama nasè'na ghi' lo' èbâjâr? Èngghi mon terros lakar bersambung untuk aotang bân èrenna'aghi sareng pamilik kosan, lo' anapa. Dhâddhi otang selanjutnya. Èngghi, la andi' otang kèng ghi' lo' èserrèn, karna ghi' lo' bisa majâr. Bân selama kènto, selama makè lo' majâr, mon lakar ghi' aotang polè, ya torèn. Mon lakar pokok sè penting pihak sè kos kènto ngèdhi'in sampèyan aotang. Dhâ' nèka, ghi' kèng sara ghâllu mon 5 bulân nèka. Dhâddhi kènto tadâ' gangguan. Sampèyan sè andi' otang lambâ' 2 bulân ghi' lo' majâr, samangkèn aotang polè, lo' anapa, kol lakar ghellâ' sampèyan bânnè kèng nakal, sè lo' majâr. Èngghi. Mon lo' majâr kènto kèng nakal, nèka dhulmun. Kanjeng Nabi adhâbu kèng, "Matlul ghaniyyi dhulmun." Nondhâna orèng sè andi' bâjârâ otang, kèng ètondhâ, kèng polana sengka, atau kèng polana pamaloppa, bân samacemma, dhulmun. Kadholiman. Kanjeng Nabi adhâbu neng hadis laèn, "Adz-dzulmu dzulumat yaumal qiyamah." Zalim kènto petteng neng arè kiamat. Termasuk orèng sè sulit èpangghi Kanjeng Nabi. Sè sulit èpangghi Kanjeng Nabi neng arè kiamat, orèng sè zalim, dengki. Termasuk dengki kènto orèng andi' pèssè untuk bâjâr otang, tapè lo' majâr. Dhâddhi kènto Kanjeng Nabi, agama Islam nèka padâ adil neng bab otang. Mon lakar sè otang lakar lo' andi', wajib anantè, Pak, wajib. Karna otang kènto untuk tolong-menolong. Jhâ' maèn paksa sampèyan, mon lakar lo' andi' ongghu. Ya kè saporana, nyatana engko' kèng lo' nododin. Andi' lèran, andi' èkaran untuk aserra, tapè ternyata ya lambat. Ko' mènta'a sapora, ternyata lo' nododin. Karna bâdâ musibah, bâdâ coba. Wajib sampèyan anantè, Pak. Kèng mungkin lakar adâ' alasan, adâ' alasan kèng lakar sengka pamaloppa, nèka zalim. Dhâddhi mon zalim, nèka haram. Mon lakar ghellâ' sè 5 bulân kèng lakar zalim, bânnè kèng lo' andi' ongghu, kèng lo' sengka sè majâr, nèka haram. Sè ghâlluwân serrèn ghâllu. Nèka sè èmaksod. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lerres ponapa bhunten manabi orèng amotlak neng malem Jum'at otabâ arè Jum'at, sè pènter tamba pènter, sè budhu tamba budhu. Sè tamba budhu nèka lo' toman ngèdhing kaulâ. Ya, hasil kènto kinten. Secara umum, saèstona, malem Jum'at lakar malem istimewa. Malem istimewa, èbukka' èngghi pan-bârâmpan kabhâghusân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem malem Jum'at bân arè Jum'at sè ta' èpangghi neng arè-arè sè laèn salama samènggu ka'dinto. Jadi bisa jadi kalabân napa, kalabân moljâna malem Jum'at, arebbhân pènter, arebbhân tabukka' èlmo bân samacemma lebbi rajâ ètèmbhâng malem-malem sè laèn. Èngghi, malem-malem sè laèn. Èngghi, namong kènto kan, termasuk dzikir jhughân. Orèng mokka' kètab, maca kètab nèka la hokom dzikir. Padâ bi' adu'a dâ' ka Allah. Mutlak samennit berarti padâ bi' adu'a samennit ka Pangèran. Mutlak sajjhâm berarti padâ bi' adzikir, awirid, adu'a dâ' ka Allah salama sajjhâm. Kan mokka'. Orèng mokka' kètab kènto kan berarti jhâ' sakèng bisa ngoca' bâdâna, "Ya Allah, dân kaulâ terro èlmona ajunan." Nèka sè èmaksod. Dhâddhi ibadah. Èlmo kènto mutlak ibadah, èngang ibadah, èmusyawarahaghi ibadah. Sadhâjâ dhâddhi ibadah. Dhâddhi bisa jadi ibadah neng arè Jum'at nilai kènto lebbi molja ètèmbhâng napa, ètèmbhâng malem-malem sè laèn. Bân lakar bânnya' cara mutlak ka'dinto, èngghi. Mutlak ka'dinto polè jhughân sè èanjurraghi pakon andi' wudu. Karna èlmo kènto èpatoron sareng malaèkat rahmat. Malaèkat rahmat, malaèkat rahmat kènto lebbi ghâmpang maso' dâ' ka dhâdhâna orèng sè andi' wudu. Tuh. Jhughân soro atobhât, kan. Karena èlmo kènto lo' èaterraghi dâ' orèng sè ahli maksiat. Soro atobhât sebelum istighfar, atobhât sebelum bukka' kètab. Padâ cekka', padâ jhughân andi' wudu, èngghi. Pas madhep dâ' kiblat. "Khairu mastuqbila bihi al-qiblah," dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Palèng bhâghus adhebbhân kènto kiblat. Bahkan ulama bânnya' adhâbu, adâ' nabbhi sè èangka' sebagai nabbhi kecuali adhep kiblat. Adâ' rèng wali sè èberri'in pangkat wali kecuali teppa'na adhep kiblat. Kecuali teppa'na adhep kiblat. Kan Kanjeng Nabbhi neng Gua Hira adhep kiblat. È Gua Hira, Gua Hira lambâ' sebelum èangka' dhâddhi nabbhi, Kanjeng Nabbhi serrèng entar dâ' ka gua. Èngghi. Ternyata Kanjeng Nabbhi kènto dâri gua ngatèla' dâ' ka Ka'bah. Èngghi. Bân sokona, bân pokèng kènto duwâ' pokèngnga. Èngghi. Pokèng kè sossa dipèkkèr sareng ulama samangkèn, pokèng Kanjeng Nabbhi sè asèla neng Gua Hira, sèttong loros dâ' ka Ka'bah, sèttong loros dâ' ka Masjid Madinah. Sèttong loros ka Mekkah, sèttong loros dâ' ka Masjid Madinah. Dhâddhi nèka adhep dâ' ka Ka'bah. Èngghi. Bân ngala' sampè' bi' ulama èbahas tentang masalah tempat polè. Jhâ' ngala' tempat sè sempit. Karena kènto jhughân apengaruh dâ' pèkkèran. Jhâ' ngala' tempat sè terbuka nga' nèka. Karena nèka jhughân aganggu. Adhep ka tembok bân lebbi bhâghus. Adhep, napa, mon adhep dâ' ka tempat terbuka, bi' ulama lebbi napa, lebbi terganggu sè amotta' sampèyan untuk ngèngèn èlmo kènto. Jhâ' adhep ka napa, adhep dâ' ka tembok malè fokus. Padâ jhughân pakon ngala' bâkto-bâkto sè lakar ghellâ' teppa' terrang ghinas, teppa' semangat. Èngghi, jhâ' ngala' bâkto para' maghrib. Para' maghrib kènto tang-petteng man-dhâmman, mokka' kètab lo' stabil. Èngghi, lo' stabil, kecuali dhâmara terrang. Nèka para' maghrib, nèka polè jhughân teppa' tompola akal. Para' dhuhur, tompola akal. Èngghi, marè dhuhur polè jhughân, èngghi, nèka mon bisa dihindari. Mangkana palèng bhâghus ghi' lagghu bân lem-malem. Lakaran untuk mutlak, untuk ngafallaghi, bân samacem. Bâdâ ulama adhâbuwâghi para' tèdungnga. Èngghi. Nèka polè jhughân para' tèdungnga bukka', napa sè terro èkèngèng bi' sampèyan? Pas èntep. Pas adhikkèr, tèdung, lagghu', marè jâgâ. Jâgâ pertama, bâca wiridan jâgâ tèdung, pas bukka' polè. Sè malem sè terro èafallaghi nèka bukka' polè. Dhâddhi, awwalla tèdung bân akhèrra tèdung. Nèka jhughân satengnga dhâri taktik bân cara sè èsebbhut sareng para ulama. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam.